Eski gagauz ustacılıkların birisini aararkana, Halk sedefleri programası etişti Çadır-Lunga kasabasına. Burada hamuçuluklan usta Aleksey Balov zanaatlanêr. O, dana derisindän beygirlerä hem başka hayvannara koşmak tertiplerini, çarıkları diker. Evelki hem şindiki hamuçuluk tradiţiyalarını usta evindä yaşadêr. Hamuçuluk tertiplerini Aleksey maasuz stanokta diker. Dikim beygirleri, hamut, üstlük, kantırma, yular, tapkır, çok işlär var. Beygirlerä dä var, başka hayvannara da, köpeklerä kayış. Oyunculara çarık. Hepsini bu düzendä mi yapêrsınız? Taa hepsini bunda. Sade çarık keserim tokmakta. Sora genä koyêrım buna, hep dikerim dikişleri burada. Var te modellerlär, ne yapêr ölä bir kerä nestä, ani olsun taa gözäl, yıl-yıldan. Beki o bir şedevr. Te bendä hep ölä. Var ölä işlär, ani sade bir aket var olduydu. İkincilär yok, yapêrım ölä. Aleksey Balov hayvan tertiplerini çocukluundan diker. Beygir ana-boba evindä hep bir büüdülärdi. Beygir tutêr Aleksey dä. Bendä büün dä var beygir. İlk beygir boba aldıydı 86-cı yılda, bän 7 yaşındaydım o zaman. Te büünkü günädäk hep beygir bu aulda bitmedi. Türlü soylar diişti, ama hep beygir var aulda. Hamuçuluk zanaatını Aleksey batüsündän üürenmiş. Bu zanaatı bän kavradım batümdan. İleri vardı çok beygir, bir 200-dän zeedä bän tutêrım aklımda, 90-cı yıllarda. Da biz gidärdik bizim maaledä, te burada bir 300-400 metr bir dädu yaşardı. Domna Kolä. Bän taa küçüktüm da, batü gitti bir ket, iki ket bobaylan gidärdilär. Bir ket tä beni aldılar. Da batü gördü. Bän te bölä iş var nicä yapayım. Batü dä kendi stoler üürendi Tiraspolda. Yaptı tölä bir stanok. Genä bir ket gitti o däduya. Deer, göstersänä, babay Kolä. Her ket gelersin sän, kalabalık sendä bekleer, dört-beş beygir kişilär, oçered. Ne, göstersänä arada, bän dä tölä bir kimä alacam. Hadi gel, göstereyim. Gösterdi o batüya. Batü aldı, dikti bir kantırma beygirä. Da açan gösterdi o dädu. Dädu, sän yaptın mı? Batü, bän. Bän, dedi, çekedärdim, bän dä yok, o zaman da yapamayaceydım bu işi, nicä sän yapmışsın. Te batü taa hızlı kaptı o zanaatı ondan. Bän dä sora ondan yavaş-yavaş. Neredä tutardım yanında, neredä gösterärdim. Bir ket yokkana evdä kendim çekettim, bozdum. Nu, bozmadıynan olmêêr. Ustaylan bakılan beygirin var hergünkü hem yortulu koşmak tertipleri. Koşma, kullanma var gözäl. Te bän yapêrım gözäl olsun, ani te bir paskellä, bir Kasım yortusu, bir Hederlez mi olsun bir gözäl. Deridän dä dikerim, ama bunnar ii, ani bunnar ıslansa da, o ne uzanêr, ne bişey. Ama deri dä var, derinin kendi gözällii başka. Deriylän kullanmaa, onu lääzım vakıdında yaa içinä koymaa. Yaa koymadıynan kurêr, çekeder patlamaa, ıslandıynan uzêr. Ustanın Aleksey Balovun hamuçuluk kollekţiyasında var eski hem eni koşmak tertipleri. Onnarın kimileri vermä, kimileri ustanın el işleri. Onu da getirdi bir dädu bana, ikidän topladım bir. O, ama bendän dä büük olsun, o ilerki, oldurmuş deerlerdän taa. Taa nicä olsun rumun vakıdı daje. İsteersin sölemää, deridän taa yımışak hem dä. Taa yımışak da, bän ona nicä demää verdim ikinci yaşamak. Ama üstündä uje koydum biyaz deri, ölä uje oldurmuş deri, kara deri bilä yok, yapmêêrlar uje. O dädular çoktan öldü. Onun tehnologiyası başka. O derinin hem bunun. Nu, te bän temin gösterdim yular. Onda da var birkaç türlü. Te bu yapılınca russkiy, bizim gagauzlarda te burada var taa bir kayış annısında. Te neredä o? Bunda yok. Bunda var. Bu taa kaavi, taa haygırları angılar, taa sert. Bu bramayı ne istetsin. Hem te burayı geçiler taa bir ensä kayışı. Lavka yularlarda bölä yok. O ancak unsun bir dä çıkarsın. Bizim gagauzlar da düşünmüşlär, ani bu kayış ta olsa, o çıkarsa da kayış kalêr, genä durêr baalı. Beygir yok nicä ne kaçırılsın, ne bişey. Var ölä dä, var bölä dä. Hamut o, te ondan çeker bütünnä taliga, ya da bedarka, ya da başka işlär. Hamut olêr iki aaçtan. İleri yoktu fanera, ileri cevizdän yaparmışlar onnarı. Nu, şindiki var fanera, şindi o bak kat-kat, taa kaavi cevizdän. Şindi yapêrız faneradan. A ileri insan yapardı cevizdän. Bilmeerim, 6-7 yıl kurudarmışlar o cevizi da sora. Aşaası görersin, aşaası fanera, tafta. Da, tafta o taraf. Ama yukarısı? Burası deri. İçinä te giidirlär ot ya da var nestä çavdar samanı. Te bölä onnar. Te yanında bizdä durêr o. Te bölä. Ölä taa yımşak yapsın da deyni. Yımşak da uumasın da bir erä. Hayvanı. Dışından genä dikiler deriylän. Bir iliştirilär üstlük bu tokalara. Onu gözelleyip püskülcüklär. Burada genä üstlüün yukarısı geçer. Te bizdä. Bunnar yapılan terbelä kesmesin, uumasın, kesmesin deriyi. Yalabıklar. Burayı iliştirilär terbelä. Olay eni, ölä bir şedevr, ani sat gözellää, bir Hederlez yortusu, bir Kasım ya da bir düün beki olacek, kim biler. Eni yıl yortusuna. Eni yıl, anca olsun. İş sırasında sizdä. Te iş sırasında hep te bölä te o koyulêr. İç yanına. Öbür ucu kapalı durêr. Te, ya benim artık tutun. Te bölä makar dikiler. Bu uje olacek biyaz deri. Bir kara deridän bu olacek biyaz. Zeedesi onun kısalêr. Buna zeedelenä alınêr. Deri ne soy deri? Bu sıyır derisi. Bir adam yapêr, yalavendan taa getirer. Nu, o da uje istämeer yapmaa, pek himiya paalıymış da, bilmeerim. Onu da yapmasak, bilmeerim, neylän dikecez, bilmeerim. Zor. Ama mutlaka lääzım deridän kullanmaa, ölä mi? Taa çok deridän savaşêrsınız kullanmaa. O naş verer hayvana deri, ani ekomaterial, ondan mı? Nu, eko, bän bilmeerim, nemţelär dä. Taa yımşak mı, yaralamêêr hayvanı mı? O yaralamêêr, o terläsä dä o çeker suyu, sora güneştä kurudêr, ama dayma celän yalamaa orasını da. O kaskatı. Çünkü çok vakıt koşmêêrsın. Ter kurêr, o kaskatı da çekeder uumaa. Onu da lääzım kullanmaa yalamaa vakıdında. То есть deri sizä başka ustadan geler, ama onu da siz lääzım beceräsiniz kullanmaa. Dooru. Olacek. Bu iş sırasında şindi mi yapêrsınız onu? Şindi yapêrız. Olacek. Yortu. Ha, bu gözäl olacek. Gözäl yortulara deyni. Bakın, resimnemişsiniz dä onu. Bir erdä artık kullandınız mı? Kullanmadık. Bu resimi bana diil çoktan geldilär Pridnestrovyadan gostilär. Da biz, bizim asoţiaţiyamız bizim var, onnarda da ölä. Da biz yaptık bir baalantı. Da yortularda çerez, onnar geler da. Bir-iki gün geldilär taa ileri dä kaldılar bendä. Bän deerim, Oksana, sän, deerim, matröşka risovat edersin. Deerim, yapsana te bir çiçek. Deer, yoktur yaptıydım. Deerim, denä. Açan yaptı, bir 15-20 minutun içindä. Sora da kendi inanmadı. Deerim, çok işlär vardı yaptıydım, bölä yoktur. Deerim, bu seftä bendä ölä. O kayışı. Buna baalanêr taliga, işte, hamuda. Kayış geçer burayı. Buradan iştiriler oka. İkinci dä burada. Bendä şindi var burada püsküllär. Püskülleri kullanêrlar taa çok yortu. Yortu, gözäl üstlüklär olsun ya da bir Hayvanda neredä kullanılêr püsküllär? Püsküllär olêr te hamutta. Üstlüktä var. Temin bän gösterdiydim sizä. Onu da kendiniz kesersiniz? Onu da alınêr te parça deri. Çiziler te ölä çok çizicik, incä bir lapşa gibi. Ya makazlan, ya da bıçaklan. Bän onu da, bunu da, ondan da, bundan da becererim. Sora te bölä sarılêr o. Biri koyulêr bir küplecik ya da üstläsi bir uzun tasma. Te nicä te bu te. Dikiler buradan. Sora çevriler baş aşaa. Te olêr bizim püskülümüz hazır. Çıkêr, ani beygirin dä var donakları, diil sade işlemäk için tertiplär, ölä mi? Var, hepsinin var gözellii. Te bu da hep ölä, ama taa büük. Taa kalın olêr. Ama uje zamş deerlär, bu başka. Bunu neyä hazırlêêrsınız? O olacek ölä bir genä kantırma. Olacek ölä bir taa gözäl bir. Taa pışnıy, taa gözäl. Taa yortulu. Bizdä burada taa var ştrang, angısınnan beygir baalanêr taliga, çeker ondan taligayı. O üstlüklän barabar geçer hamuda. Buradan iliştiriler götlää taliga. Bu amerikanskiy. Kantırma hepsincä bunnar. Bak, onun burnusu yok. Püsküllär dä yok, bişeycii yok. O ölä, ne gözlük, ne bişey. То есть büünkü gündä siz kendi hayvanınıza bunu yakışma kullanasınız? Bu zat kırda, var nicä ölä, gorod içindä yok nicä, var nicä ürksün. Onu zat kırda. Onun en gözeli zat te bu aazlı, nerjaveykadan. Başka. Bana yardımcı olêr beygir, bän koyêrım, ölçerim. Если o beygir o çorbacı taa büükseydi, brakêrım birazcık taa zeedä. Ya küçüksä, uje bilerim, ne küçültmää. Dikilän koşulacak tertiplerin ölçülerini Aleksey kendi beygirindän alêr. Onnarı da hayvana lääzım sırasınca giidirmää. Atı erindän kapu önünä çıkarıp, var olan tertipleri Aleksey beygirä koşulacak tertiplerin giidirmäk sırasını gösterdi. Te bu şindi koyêrım bän kantırmayı, ona giidireyim. O iinä taa hiç koyulmadı hiçbir beygirä. En azı. Telefonda açtım, gösterdim. Te bu fragmenti. Pridnestrovyadan pek beendilär onu. Dedim, onnara da bir türlü yapayım. Şindi günün gibi lääzım taa bir yapayım. Üsttän çıkêr, beygirin başlıı giidiriler, dä? Başlıı, da. Bu bän taliga da giidireyim. Bu birazcık taa gözäl, bu. Burada var bronzadan gözelliklär. Bu ilerki. Bän çok kullanêrım bunu uje. Bu bir kerä düzüldü. Ne giidersiniz? Bu üstlük. Korkmayın. Ay erinä. Haydi. Kamçı taa bir tertip, angısını usta ilinniklän yapêr. Beygirin kullanmasında kamçı kendi rolünü oynêêr. Bölä yavaş-yavaş. Yarıcak yapa-yapa, olêr te bölä bir kamçı. Kamçının uzunnuu ne kadar ölä lääzım olsun? 1 metra, angısı taa zeedä. Var atlêêr, olêr taa da kısacık. Bän atlıda kullanmêêrım kamçı. O bendä sert. Sade dürttün terbi, o gider. Sizä sık mı sıra geler kullanmaa kamçıyı? Pek siirek. Şindi kayıt ölä yüklü, sade deerim ona, ani duysun, ani bän oturêrım orada, всё. Başka diil bir şey ona. Hem ses ederim, adınca da o gider. Beygirleri çorbacılıında Balovı aylesi üçüncü boyda artık kullanêrlar. Bilmeerim, maalesef ölä dä bizdä däduda da varmış beygir. Bizim varmış tarlamız da, dädu işlärdi o beygirlän. Da. Çekiler damar oradan bekim, beygircilerä bizä. Üçüncü soy şindi gider bak. Üçüncü. A ilk beygir boba aldıydı 86-cı yılda. Bän küçüktüm o zaman. Lelin çocuuna, bobam ustaydı, kaldırdı bir ev. Da deer, kalk, almayacam bir şeycik, ama te bu kuli pek kabaa bıraksın. 6 mı, 7 aylık bir kulicikti. Da deer, kışlat onu уже orada, bän onu alacam ilk yaza. Da ilk yaza geldi. Getirdilär bir kara haygır da bir. Getirdilär bizä. Taliga bir şey yoktu, o taa kuli küçüktü. Batü, yanında çuvalın sırtında ot, neterä bolniţaya yakın. Yola boyunda ot biçärdi. Sora yavaş-yavaş üürettik kuliyi, atlı. Sora çekettik bedarkaya koşmaa, sora da te taligalara. Büünkü günä dä te kullanêrız beygir. Beygir o ev hayvanı, angısı insanın istoriyasında transport rolünü oynêêr. Dayanıklı hayvan bereketlän uydurulêr. Beygirleri Aleksey Balov üreennän beener. Siz bilersiniz, o bir ilaç gibi. Söleyim dooru. Vardı ölä dä hasta uşaklar, te onnardan şindi, nu, bizdä yok. Günün gibi eer olası, eer konefermada bizdä o proektimiz. Bän sanêrım, ani bän bulacam erimi orada. O kadar beenersiniz. O kadar beenerim. Beygirleri mi beenersiniz? Beygirleri. Taa ii almaa küçük bir kuli. Nasıl onu uşak gibi üüretsin, neste. Büüdersin. Büüdersin nicä kendi uşaanı. O sana sınaşêr da biler. Herbir ne zaman durmaa, ne zaman taa hızlı gitmää. Hamutçuluk zanaatından kaarä Aleksey diker evelki halk gagauz ayakkabılarını, çarıkları. Onnarı o diker dana derisindän. Deriylän işlemäk sırasını bizä dä gösterdi. İlktän o kesti lääzımnı büüklüü, sora yaptı formasını, tokmakta ilgileri düüdü, kesti tasmayı, da stanokta yollandı dikmää çarıkları. Da, şindi çekecez burnusunu da, burnusunu yapmaa. Şindi ne yapêrsınız? Çekedeyim toplamaa burnusunu, dikmää. Bän geçireyim tasmacıı yarıktan. Sora burayı giderlär uje. Taa uzun tasma, doz dolaylanêr. Da çektiynän ona toplanêr da всё. Kalêr sargılar giymää dä, ya da çorap. Şarımız olêr hazır. Ekologiya tarafından ona hem ii. İleri insan giyärmiş dä, kimsey dä alışmadı bacaklarından. Biz şindi giyeriz rezina, kapron, türlü işlär dä alışêrız bacaklarından hepsimiz. Küülerdä taa var, kim çoban adam büün dä büün gezer. Sorumlu mu sizdä bu mal, yaparsınız çarh? Bizim Çadırın teatruna yaptım birkaç. Başka ölä insan küülerdän taşımaa deyni, bekim bir suvenir, bekim bir baaşış. Suvenir, valla, Allah, Amerikaya, Allah, Rossiya, Türkiyedä bir sattım. Biz 2017-ci yılda gittiydik, Türksoy bizi teklif etti. Biz orada gösterdik master-klass, durduk orada 10 gün, gösterdik bizim kulturamızı. Ustaya beygir tertipleri için danışêr erindeki hem aşırı erlerdän insannar: Ukrainadan, Türkiyedän, Pridnestrovyedan. Açan olduydu kongress, biz oradan çıktıydık sergiylän orayı, Dom kulturanın yanına, Komratta. Geldi bir adam, zengin adam. İlkin geldi, gördü, diidi, baktı. Bän dä sora alacam. Sora çıktım bän, onnar hepsi kaybeldi. Dedim, o adam halen gelmeyecek. A biz durêrız, bekleeriz. Bir dä geldi. Bän dä, sän hafif, bän dä gittim, idim orada, su içtim. Şindi alayım te bunnar ikisini dä, saar dä bana, bän ondan srazu alayım. Dedim, sizdä var beygir, çekti bir lafetmää. Onda varmış birkaç beygir. Adam hem bizneslän var, hem deputat ta. Da çeker onda beygirleri. Значит, adamın var. Neredäsä bek anadan, bobadan bek çekiler. Ama beygir o ii, ii mal. Ustanın canı acıyêr, ani hamuçuluk zanaatını yok kimä üüretmää. Büünkü gündä evelki ustacılık kalêr sade bu zanaatı sevennerin ellerindä.